arus ibahan kami?" Erjabap si Johanes, "Ola pindo buena asa si enggo itentuken." Nungkun ka piga-piga tentera nina, "Kuga kami enda? Kai nge arus ibahan kami?" Ngaloi Johanes, "Ola ngerampas ntah ngataken salah man si la ersalah, janah pebias-biaslah gajindu si ibereken man bandu." Erkiteken kalak si nterem e paksana nimai-nimai dingen ngarapken kerehen Mesias si ipadanken Dibata, e maka mamang atena kerna Johanes dingen nungkun i bas ukurna, ntah Johanes e kin Mesias si ipadanken e. E maka nina Johanes man bana kerina, "Aku mperidiken kam alu lau, tapi reh me sekalak si belinen asang aku, ngosari nali sepatuna pe labo aku metunggung. Ia mperidiken kam pagi alu Kesah Si Badia ras api, ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari, ipepulungna page si perngis ku bas lumbung, tapi lapung-lapungna itutungna i bas api si la ernimpet-nimpet." Alu erbage-bage pengajaren iberitaken Johanes Berita Si Mehuli i bas Dibata nari man jelma si nterem. Seh jenda katenda alu tema si seh man banta, perobahi lagu langkah. Perobahi lagu langkah. Berubahlah oleh pembaharuan budimu. Perpulungen si kelengi Tuhan, saudara-saudari yang kekasih dalam nama Yesus Kristus, cenderung manusia mau berubah ketika jalan sudah buntu. Ketika tidak bisa lagi tidak berubah, maka cenderung manusia pada saat itu akan berubah. Kam ulanai kam ngisap, mate kam kari nina dokter, banci saja reh nina, "Lang. Leben kutandai isap e asa kam," nina banci. Kam lanai banci man daging, adi lang jantungndu e ka reh parahna nina. Adi ban buahna e kin makana meruah batangna e, labo dalih nina. Tapi bage kenca terjadi jalan yang buntu, maka ketika tidak pun dikatakan lagi berubah, dia akan berubah karena itulah jalan terakhir. Sehingga Bapak Ibu Saudara-saudari yang kekasih dalam nama Yesus, ada sebuah buku yang saya baca menceritakan sebuah cerita, ada seorang bapak yang berjalan di malam hari, kemudian dia berjalan lewat semak-semak, kemudian dia mendengar sebuah suara dari semak-semak tersebut, "Tolong, tolong!" Kemudian bapak tersebut berpikir, "Ngapain saya tolong dia? Seandainya ada penjahat di sana, maka saya bisa dibunuh." Kemudian dia tidak mau mendengarkan suara itu dan tidak menghiraukannya. Kemudian terdengar kembali suara, "Tolong aku, tolong aku, ada yang mau memperkosaku." Kemudian dia tidak menghiraukan suara tersebut. Kemudian ketika dia mau meninggalkan jauh, suara itu terus terdengar. Akhirnya dalam hatinya tidak sampai hati untuk meninggalkannya. Kemudian dia berbalik dan membawa sebuah kayu. Kemudian dia dekati itu semak belukar. Kemudian dia lihat seorang laki-laki yang ingin melakukan yang tidak baik pada seorang perempuan. Kemudian dia memukulnya dan laki-laki itu segera lari. Kemudian bapak tadi berpikir, "Mungkin dia akan takut kalau saya dekati, saya akan mundur menjauh." Kemudian dia mundur. Kemudian dia katakan, "Sudah, keluarlah, karena yang mengganggu kamu sudah pergi." Kemudian dia terus menangis di dalam semak belukar. Kemudian pelan-pelan dia sudah mulai keluar. Kemudian dengan samar-samar bapak tersebut mulai melihat, kayaknya wajah itu dia kenal. Kemudian ketika perempuan itu sudah keluar, rupanya itu adalah putrinya. "Kenapa kamu, Nak?" "Iya, Pak, aku ini, Pak." Akhirnya dia peluk anaknya, dia menangis sekeras-kerasnya. "Seandainya aku tidak mendengarkan teriakan itu, mungkin anakku tidak akan menjadi apa-apa lagi." Perpulungen si kelengi Tuhan, enda megati terjadi bas kegeluhenta. Erkiteken terpaksa megati silakoken si iperintahken Tuhan bas geluhta, tapi paksa lit denga kesempaten, banci saja kita la ngelakoken si suruh Tuhan. Pengogenta sendah nuriken kerna si e. Johanes mereken pedah-pedah si praktis nandangi bangsana. Uga arusna nggeluh sue ras kebenaren bage pe keleng ate man kerina manusia. Tindaken e ilakoken guna persiapen si mehuli, guna ngalo-ngalo kerehen Yesus. Sebagai utusen Tuhan guna mpesikap dalan man Yesus, ia la nggit mencuri kemulian Tuhan. E maka reh ning kalak, "Johanes, kam kin Yesus, Mesias si padanken Tuhan e?" nina, reh nina, "Lang. La aku." Padahal enggo nterem kalak nggit ngikutken ia. Bisa saja dia katakan, "Ya, sayalah itu," karena sudah banyak yang mau mengikut dia. Tapi dia tidak mau mencuri kemuliaan Tuhan dan dia katakan, "Bukan saya. Bahkan untuk membuka tali sepatunya saja pun aku tidak layak." Johanes adalah orang yang tidak mau mencuri kemuliaan Tuhan. Adi sinen bas perikop enda, seh kal susahna ngajarken kalak si reh ku peridiken si paksa si e, e maka nina Johanes, "Kamu adalah keturunan ular beludak." Nterem kalak reh ndahi Johanes, tapi mesera kal ngajarkenca, e maka nina Johanes, "Kamu adalah keturunan ular beludak." Engkai maka bage? Erkiteken ular bas padang gurun paksa si e akap galah-galah. Ular seakan-akan itu adalah tongkat, tetapi ketika didekati, itu akan menjadi ular yang berbisa, yang bisa mematuk orang yang mendekatinya. Bagem kegeluhen kalak si nterem paksa si e. Bas tengah jelma si nterem, dia memuji Tuhan di tengah orang banyak, tetapi dalam hal yang lain, dia tidak melakukan yang benar di hadapan Tuhan. E maka nina Johanes, "Kamu adalah keturunan ular beludak. Oleh sebab itu, berubahlah." E maka reh je piga-piga, kalak si nterem pe reh. E maka dungna reh ka ku je tentara, reh ka ku je pengalo cuke. E maka nina kalak enda, "Kalau seperti itu, apa yang harus kami perbuat, Guru? Saya sebagai pemungut cukai, apa yang saya harus lakukan?" "Jangan ambil kalau itu bukan bagianmu." Karena pada saat itu, pemungut cukai mengambil lebih daripada yang seharusnya dan tidak lagi melakukan yang dikehendaki Tuhan. Kemudian datang lagi tentara. "Guru, kami sebagai tentara, apa yang harus kami perbuat?" "Janganlah kamu menakut-nakuti orang. Jabatan yang kamu punya jangan buat menakuti orang, tapi jabatan itu buatlah untuk melindungi orang lain dan cukupkanlah dengan gaji yang diberikan kepadamu, Tuhan akan menambahkannya." Perpulungen si kelengi Tuhan, endam sekalenda i bas perayaan Natal enda, temana sekalenda e me, perobahi lagu langkah. Perobahi lagu langkah ertina kai? I bas si la mehuli nari, jadi si mehuli. Jadi renungen man banta genduari e me, kenapa susah untuk berbuat baik dan bertobat? Kenapa susah untuk merubah tingkah laku kita dari tidak baik menjadi baik? Karena kita menunggu teguran yang datangnya dari Tuhan. E maka sada buku nina da kam, lit dua kalak perbapan, bapak ini berdua sedang membangun rumah, satu di atas dan satu di bawah. Dan di dalam buku itu menceritakan, manusia terkadang seperti itu. Ketika Tuhan menegur dia, baru mulai mau merubah hidupnya dari yang tidak baik menjadi yang baik. Kemudian bapak ini berdua sedang membangun rumah, satu di atas dan satu di bawah. Kemudian yang di atas sedang melakukan tugasnya untuk memasang batu bata dengan semen, kemudian semennya habis. Dia panggil ke bawah kawannya sedang membuat semen. "Kawan, semennya sudah habis." Rupanya nggak didengar dari bawah. "Semennya sudah habis." Rupanya nggak didengar dari bawah. Akhirnya bapak yang satu ini mengambil koin di dalam saku bajunya, dia jatuhkan itu koin, kemudian dia jatuhkan koin, kena kepalanya, jatuh ke tanah. Kemudian dia tengok, "Ih, ada uang," dia pikir. Kemudian dia ambil, dia masukkan lagi ke saku bajunya. Terus kembali untuk mengacok semen. Kemudian dijatuhkan lagi koin, kena lagi kepalanya, jatuh ke tanah. "Ada lagi," pikirnya. Dia ambil, dia masukkan lagi ke kantongnya, kan begitu, ke saku bajunya. Akhirnya dia ambil batu dari atas, dia jatuhkan. Pok, kena kepalanya. "Aduh," baru ditengok ke atas. "Apa?" katanya. "Semen," katanya dari atas, kan. Jadi buku itu menyatakan cenderung kehidupan manusia mau merubah kehidupannya ketika hal tersebut terjadi dalam kehidupannya. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, bas perayaan Natal enda, sada hal si mehuli siidah situhuna. Latihen si gereja, tiap berngi latihen, kekompaken lit, ise ka maba senek gundari, ise ka ngaturken teh. Itu adalah kebersamaan yang mungkin kalau kita teruskan kebersamaan itu, itu akan menjadi sesuatu yang indah di GBKP Runggun Bandung Pusat. Nin Permata ikut tampil ras si debanna, tapi si ingenken kita perpulungen si kelengi Tuhan, min merubah si mehuli enda. Ulanai rubah si mehuli e, tapi si la mehuli enda terus sipekena, alu bage la banci lang da kam, GBKP Bandung Pusat enda tuhu-tuhu banci jadi sada kesaksin nandangi kalak si nterem. E maka nina enda, "Kai dage ban kami? Apa yang harus kami perbuat?" Lakukanlah seperti yang dikehendaki oleh Tuhan. Aku kuinget Natal kami Riau. Adi ersada rihe kepeken la mesera. Riau denga kami merenda, lit GBKP sepatak nina dekam. La lit pohon terang jah, erkiteken jah sawit kerina. E maka guaban pohon terang taningen, la kak lit jenda pohon terang. Tek-tekna batang sawit. Tek pajekkenna gereja pe la lit sebab kami kebaktin bas mesin page. E maka halamen mesin ah nda me isulap jadi ruangen untuk beribadah. E maka jemban kapndu pohon terang nda bas batang sawit nari, tama ka kelap-kelipna, e maka ihias kerina ruangen e, e pe kepeken cukup hikmat ka adi ersada arih erkiteken kai, paksa si e sebulan denga kalak enda peridiken massal lit sekitar 40 kalak. Je ernatal, je tuhu-tuhu ternikmati. E maka ning kami arah perayaan Natal tenda perpulungen si kelengi Tuhan. Kai dage si ban, apa yang harus kita lakukan? Jangan lupakan masa susah kita, jangan lupakan masa lalu kita, sehingga kita akan tetap mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Adi singet masa lalunta gua kita merenda, la kita pang mejarjar erdibata. Ketika kita mengingat masa lalu kita, bagaimana kita dulu, kita akan tidak mampu untuk memuji Tuhan dengan tidak sepenuh hati. Rebih kami dua berngi Natal kami i SD Paulus. Iundang kerina alumni-alumni SD 3 Paulus. Termasuk je hadir, adi la kusalah gelarna rebih Dokter Arthur Tobing, si bas Borromeus, ahli bedah. Ia ngerana nina bagenda, "Dulu kami nggak ada yang diantar orang tua ke sekolah naik mobil," nina. "Kami semua jalan kaki. Saya ingat hanya satu orang yang naik mobil diantar," nina. "Tapi kami merasakan kebersamaan kami dan orang tua semua saling kenal. Mereka akrab, bahkan mereka tahu," nina, "apa pekerjaan ibu yang itu. Karena kehidupan memang seperti itu," nina. "Dulu di tempat ini ada pohon yang besar, naka cidahkenna ka. Dulu ada begini, sehingga kami tidak akan pernah melupakan SD Paulus ini, karena kami dibentuk di sini," nina. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, jangan lupakan masa lalu kita. Jangan lupakan bagaimana kita dulu, ras uga kita genduari, alu bage ngasup kita merubah karakterta. Si la mehuli jadi mehuli. Karakterta, kalak si ernalem man Tuhan, e tetap ngasup kita mpertahankenca, alu bage la banci lang dakam kemalemen ate, keriahen ukur e jadi sekerajangenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, momen Natal tahun 2015 enda, bahan enda jadi refleksi renungen man banta guna bengket ku tahun 2016. Gua nge hubungenta ras turang seninanta, gua nge hubungenta ras orang tuanta, gua nge hubungenta ras kekelengenta kerina, alu bage 2016 enda min banci enda erbahanca reh ersadana kerina arihta. Reh si keleng-kelengenna kita kerina, alu bage dakam pasu-pasu Tuhan e pe maler man banta. Kai dage si ban nina ndai? Nina, "Tetaplah kam si keleng-kelengen. Adi lit bajundu dua, bereken sada man kalak si deban. Adi lit kalak si deban man sampaten, sampatindu ia. Adi lit nakanndu, bereken man bana, keleng ate." Ntah dedahindu bas YouTube, aku kudedahi e, reklame tentang Natal. Lit sada keluarga dakam keluarga enda, bapana nari nca tading kuta erkiteken anakna sukses kerina. Ban sukses kerina anakna enda, tiap tahun bapana enda nimai anakna mulih. E maka tiap berngi, kundul bapana enda bas ruang makan, banna kerina mejana. Bas meja enda banna piringna, ini piring anakku yang paling tua, ini piring anakku yang nomor 2, ini piring anakku ini. Tiap malam dia tunggu anaknya akan pulang, tapi tidak pulang. Berikutnya pun ditunggu, ditaruh lagi piring, ini piring anakku yang paling tua, ini nomor 2, ini nomor 3. E pe la mulih. Tapi dia tetap berharap bahwa suatu saat anakku akan pulang. Dia terus menunggu ketika momen Natal. Dungna toto orang tua enda, doa orang tua itu didengar Tuhan. Ketika anaknya bekerja di dalam pekerjaan, dia tidak merasa tenang dan mengingat masa kecilnya, dididik, dirawat oleh orang tuanya. Mulai menangis, "Aku harus pulang." Dia telepon saudaranya, "Kita harus pulang." Anaknya yang nomor 2 pun seperti itu. Dia ingat masa kecilnya, bagaimana bapaknya merawat dia. Akhirnya dia menangis, "Aku harus pulang." Ditelepon, "Aku harus pulang." Akhirnya mereka sepakat untuk pulang bersama-sama. Kemudian ketika mereka pulang, mereka membuka pintu rumah karena memang ada yang mengurus rumah tersebut. Kemudian dia melihat, rupanya tidak ada bapaknya. Tapi piring sudah tersedia di meja, dan piring tersebut berbaris satu demi satu dan berbentuk lingkaran. Kemudian mereka sudah mulai menangis. Tetapi dari pintu dapur keluarlah bapaknya. Pelan-pelan, bapaknya sudah tua. Dia keluar pelan-pelan dan mereka semua menangis. Bahkan cucunya langsung lari dan memeluk kakeknya. Perpulungen si kelengi Tuhan, e sada hal si menarik kuakap jadi renungen man banta bas Natal enda. Perobahi lagu langkahndu. Keleng ate anak man orang tua. Keleng ate erturang ersenina. Perobahi lagu langkahndu nina. Tentu enda kap kami jadi renungen man banta, sebab gua pe mungkin tah kari berngi lit waktunta mulih. Ntah enggo lit deba kita kari berngi enggo mulih ku Sumatera, lit mungkin pagi, lit mungkin kedun, tapi enda kata Dibata naruhken kita mulih guna mperobahi lagu langkahta. Adi kin selama enda la kita siperkuan erturang ras ersenina, benakenlah. Kai harus kulakoken dage? Nina ndai man Johanes, "Sikeleng-kelengen kam kerina," e si pertama ndai isingetkenna, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, la banci lang baba kemalemen ate. Termasuk pe hal istimewa sekalenda bas perayaan Natal enda, banci hadir kekerengenta i Alfa Omega nari. Labo secara kebetulan e. Ia iundang GBKP Runggun Bandung Timur ku inganna untuk pengumpulan dana guna dana Alfa Omega GBKP. Hadir ia jenda, e maka siundang ia reh ku inganta enda. Pala-pala enggo kam seh Bandung enda, hadir kam ku perayaan Natal kami. Alu bage perpulungenta mungkin saja lenga nandai kam anak-anakta enda ning kami, alu bage banci sitandan kita ras anak kekelengenta enda. Bandu rusur persembahan ku Alfa Omega, mungkin lenga idahndu si bas Alfa Omega ise. Sekalenda hadir ia bas kita, e pe labo kebetulan. Banci kita hadir, Tuhan ngaturkenca kerina enda. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, momen Natalta tahun 2015 enda, min banci jadi dalanta menaken guna perobahi lagu langkah alu bage GBKP Runggun Bandung Pusat enda tuhu-tuhu jadi runggun, jadi sada kesaksin nandangi kerina kalak si tek man Tuhan. Tahun 2016 situhuna, ujungna 2016 enda pagi, arapenta meningkatkan komitmen jemaat GBKP untuk berpartisipasi dalam pelayanan. E maka harusna tahun 2016 lanai lit kita enda man iah-iahen gereja. Lanai lit kita enda man iah-iahen PJJ situhuna. Erkiteken kai? Kita enggo berkomitmen untuk ikut berpartisipasi. Lanai terjeng reh saja ku PJJ, lanai terjeng reh saja ku gereja, tapi lit hal si mbaru bas kita, kai nge banci siban guna ngelakoken si ngena ate Tuhan bas geluhta, terlebih tanah Karo gundari, dem alu kesusahen. Tentu GBKP pe berperan penting jenda, termasuk ka kita kalak Karo i perantauan enda, la terlepas ka e arah peran sertanta. Si terakhir perpulungen si kelengi Tuhan, kai dage perlu siban? Uga gia sekali kegeluhenta, tetaplah setia ersembah man Tuhan. Subuk bagi ukur tah la gia bagi ukurta jadi, ula kal sirangi Tuhan. Sada lagu Dia Mengerti. Kubaca sejarahna, cukup menarik kuakap. Lagu e iangkatken arah kisah Tuhan Yesus si mpekeke Lasarus. Lagu Dia Mengerti enda ituriken paksa Lasarus sakit denga i Betania, Maria ras Marta mpeseh berita man Yesus. "Yesus, turangku Lasarus enggo sakit." Mekelek. Tunda-tunda Yesus reh, bayangkenndu. La ia mis reh, tunda-tundana. Seh mekelek penakit Lasarus, la ia reh-reh. Seh mate Lasarus, la ia reh. Padahal banci ia reh. E maka Maria ras Marta paksa reh Yesus, reh nina Marta. Ayakina mis Yesus enda. "Yesus, bicara je minda kam, la mate turangku e." Seakan-akan tidak ada lagi harapan bahwa saudara laki-lakinya akan hidup. "Bicara je minda kam, Yesus, la mate turangku e." Tapi jadi penungkunen perpulungen si kelengi Tuhan. Engkai maka tunda-tunda Yesus reh ku jah? Engkai maka pediatna mekelek penakitna la ia reh? Engkai maka pediatna mate la ia reh? Kepeken arah lagu ah ndai nina, iturikenna arah lagu ah ndai. Rupanya Tuhan mau menunjukkan kuasa-Nya Bahwa yang tidak lagi mungkin pun bagi manusia, Tuhan mau menunjukkan bahwa itu mungkin. E maka telu wari Lasarus kuburken, jem Yesus reh, e maka la mate turangndu e, keke nge ia mulihken. Keke, je maka teridah kuasa Tuhan bahwa si la mungkin e pe banci ban Tuhan, e maka nina lagu nahenda. Terkadang kita merasa tak ada jalan terbuka, tak ada lagi waktu, terlambat sudah. Tempa lanai lit waktu, sudah terlambat, nggak ada lagi yang perlu diharapkan. Tapi nina, Tuhan tak pernah berdusta, Dia selalu pegang janjinya. Bagi orang percaya, mujizat nyata. Bagem cara Tuhan e perpulungen si kelengi Tuhan. Tempa-tempa lanai lit man arapenta, tapi adi setia kita ernalem man Tuhan e, berekenNa kemalemen ate man banta. Adi bage dage nina subtemanta, e maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat, alu bage la banci lang pasu-pasu Tuhan e dem man bandu. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si gendek enda enggo seh man kami. AjariNdu kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ernalem man Tuhan i bas kerina kecibal geluh kami. Bapa, megati tantangen doni enda erbahanca la kami ngasup ngelawan kedagingen e, Tuhan. Tantangen e erbahanca, Bapa, la kami ngasup ngelakoken si ngena ateNdu bas geluh kami. E maka arapen kami, Tuhan, ajariNdu kami. Kai dage harus ibahan kami, endam penungkunen kalak si nterem man Johanes. Genduari Bapa nungkun ka kami. Kai dage harus ibahan kami? Ajari dage kami, Tuhan, gelah ngasup kami nggeluh bagi si ngena ateNdu i bas kerina kecibal geluh kami. Bagi ukur tah la gia bagi ukur kami jadi. Sampati kami, Tuhan, gelah kentisik pe la sirangi kami Kam, tapi tetap kami setia ersembah man Tuhan. Alu bage Bapa, malem ate kami nggeluh teruh perkuah ateNdu. Bujur Tuhan, alemi salah dosa kami. AlokenNdu pertoton ras pengarapen kami enda. Reh kami bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Asa bancina, mari dage ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kerina kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duru singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka sidengkehken ende-enden pujin man Tuhan, Kor Antapani Selatan. Genduari bereken kesempaten man banta ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kerna pengataken bujur si begiken Kata Dibata bas Pustaka Si Badia nari. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh nembah anak e. Ibuatna erta-erta si babana e, jenari persembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si persembahkenna e me emas, kemenen, ras mur. Sipuji Tuhan i bas kita gendesken persembahenta. Kitab Ende-enden nomor 193, ayat 1 ras seterusna. Kerina kina dage sipebulat ukurta ras kita ertoto kerna persembahenta, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Bujur Tuhan, sehken kami ku adep-adepenNdu, erdandanken berekenNdu denga kesempaten man kami, ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Tek kami, Tuhan, kerina si lit bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami, ialoken kami bas Kam nari. E maka sebagai tanda meriah ukur kami sada bagin pemereNdu e, Tuhan, ipersembahken kami ka guna kemulian gelarNdu si badia. Pasu-pasu Kam persembahen kami enda, Bapa, gelah erguna bas pebelangken beritaNdu si meriah, dingen Kam masu-masu kami kerina, gelah ertambah-tambah pemereNdu bas geluh kami, dingen ajari kami, gelah ngasupna kami ngendesken si mehulina ku adep-adepenNdu. Bujur Tuhan, alemi salah dosa kami, alokenNdu pertoton ras persembahen kami enda, reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka sidengkehken ka Kor Moria Gabungen.